Mwise muno mu calo cesu ica Zambia, ukuti mwaitwa mwise musangwe ukusefya pangwe. Kanshi ni fyo ni makombe ya mfumo konse okulemfwika matamba yaona mulabasa wa Kasama Radio. Ndetila namisengela kuli program mukwainga program umo twakulaisha okulanshanya mukwai pa fikumi nokusefya pang'wena. Ndemona mukwai mu August mulianishikawo wafira fine. Kanshi mukumitangia muli program nine muntu wenu Mutare Chanda. Kanshi mukwai shirinika munong'anda ya mulabasa wa Kasama Radio, mukwai ninkwata mukwai ba Richard Mukuka abali nga kalemba mukalamba temwa secretary mwibumba ileitwa okutila okusefya pamwe na organizing committee. Kanshi mukutila ni bakalemba mwibumba ilepekanya okusefya pamwe nokukabako mulya mweshi wa August. Kanshi ni ba Richard Mukuka ebondi na bena munong'anda ya mulabasa wa Kasama. Kanshi bakomfa konsoko mwikere flafini mkwai tumwala pepe kama tuipa mkwai mwamfikisha buno bwino obusumo bulimo necho kulebela okusefya ndemo na chali kane ndemo nefingi mkwai ba Richard Mukuka balaisho okulondora bwino bwino pakuti mkwai mwakwatapo obwishibiro parwa nefyo tulera nshanyapo mu bushiku bwa lelo obwa pasondo. Kanshi u program akulabako lyonse mkwai okufikira fe n'obushiku bwo tukakwata okusefya mkwai okusefya pamwena. Kanshi ni program wakuraisa kunonga ndaya mulabasa wa Kasama pa bushiku bwa pa Sunday nenshita ya 18 hours. Kanshi bakomfwange funa chani pakubara kwa ntashi mukumitangira muri program nine muntu wenu Mutale Chanda mkwai ni nkwata wa Richard Mukuka balinga secretary mukabungwe ka okusefya pamwe na organizing committee. Ba Richard Mukuka mwaiseni ko program. Eyo mkwai mwapuleni batata. E mkwai. Ndiye mwana mwalireni. Oite mkwai dafimoneka ni fine muleshako. Ati fyalipya. Elipo mwela kwena fyalipya. No. Fyalipya. Bensala e mwalishi bensala yalipo no mchalo chesu. E mkwai. Twalira mkwai fine fye muleshako. Natotera mkwai. Nani muba komfwa kutubatemo kuishwa bushe ba Richard Mukuka ni ba nani ero kabili finshi balebumba parubati no kusefya pangwena. Natotela mkwai po tulebomba mulimo wa lutambi ulwa kulubemba echo nalabalirapo kupela omuchinshi kuli mwine kyalo mulopwe chitimukulu Ntamanga wa Chibili elo na bashamfumu beso abalubemba konse mufyalo fyonse fyalubemba na bashikyalo na banakyalo balubemba mukwai ninebo Mukuka kalemba mukalamba wa kabungwe akapekanya okusefya pangwena kuno ku, ku Northern Province. Okay. Na totera ndiye mwana mwayumfila wako mkwai ni ba kalemba mkalamba mukabungwa ako kalepekanya okusefya pangwena. E mkwai batila atubushiku bufwile nenso. Efi balanda ba ubushiku bufwile nso. Neli ashiribapo. E mkwai. Batila kukokola panengo malole. E mkwai. Nani muwa comfort watemo okuishiwa bushecho trade okutila okusefya pangwena ni chinshi. E mkwai. Mwalishi wa mululimi lwesu lwa Chibemba twali bako fancy limo pakubomfya ululimi lwesu lwa Chibemba eicho tu ilenge twalitemo okubomfya inshinto mu Chibemba. Okay. Ilyo twalata mpokulanda pakusefya pangwena tunatemo okwibukisha kwa ababemba banandi inshinto shimo isho ababemba babomfyanga chako batu bakwata omulimo ngoyo inshinto yakolerapo yakutila kana kansha takaluba mutinyi nalileko elyo kabili twali mfwe nshintu itila echitila lumbwe nina echitila lumbwe ika elo kabili twalikwata n'enshintu itila tata kutatana twalikwata n'enshintu itila akashibwelela kumukowa libula elo kyakulekelesha abembya ababerengapo ekitabo kya milandu y'ababemba pakutampa fye kwa kitabo pali ba nshintu babomfyapo yakuti kalubake luba mashinda ke luboka tule kwabokesapo na mutanda yakwa mulopwe ifi fyonse fi filetwibukishako fimwe fikankala ifyalalola kukusefya pangwena. Ukusefya pangwena bamo bamo mu kisungu besa mukupilibula okwe bati celebrating on the crocodile. Okay. Tefyo filya nakalya iyo. Okay. Ukusefya pangwena mu kisungu kuti twapilibula okwe bati festivities at Ngwena village. Okay. Emkwaye so kusefya pamushipangwena. Tekuya mukusefya pamulu wa ngwena iyo ni mushi ngwena palapene apo apo tusefesha pangwena epali omushi waleitwa ngwena epo ababemba babalilepo okuikala mu lubemba. Okay. Emukwaye nomba nga chakweba ati twakonka bwino bwino olutambi lwa Chibemba kuli umwe mulando otwalayo okushowa kwebati ababemba kwaliba pamopo ifunde nga lyakosa. Baleisa mukubikapo akalumbo ka kuti tucitwalye uko bacibashile, we cinkolobondo, tucitwalye uko bacibashile, we cinkolobondo, tucitwalye uko bacibashile, we cinkolobondo, tucitwalye uko bacibashile, we cinkolobondo. Abana abashaishiba icinkolobondo, icinkolobondo caba kwati bwato nomba calipipako. So balatwilamo ubunga bwa tute. Nangu kuti bambi batila kalundwe. So icinkolobondo cilya ilingi fibaswa ku bantu abapalama kuli bemba wa Bangweulu. Okay, abapalamina ku menshi. E mukwai. Nomba te menshi fye yonse, te ku Tanganyika nakalya, te ku, ni mu, ku, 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 kuli, kuli Bangweulu. Imitundu ya bantu abapalama kulya limo na babemba bamo babasako sana ifinkolobondo. Ehe, nomba, ici eco ciletwibukishako cakweba ati ifikolwe fyesu fyalishile fyatubashilako ifinkolobondo fimo. Okay? Pa mushi pa ng'wena, ulya umushi walipo kale ng'wena ulya, epo ifikolwe fyesu fyaikele. Elyo fyaleikala palya pa nsaka ne fibwanse fya pa ng'wena, ifikolwe fyesu fyalitubashileko ifinkolobondo, okay, ifyo batushila. Nomba limo limo upo twalisalangana mu fyalo, bambi ababemba balifuma na mu lubemba, bambi baba mu malusaka, bambi bali ku Copper Belt, bambi balifuma na kunse ya Zambia. Kule cilefwaikwa, limo limo twalikwata intambi ishingi isho ifikolo fyesu fyatushilile, nalapitamo panono. Nomba cilafwaikwa limo limo twabweseshe ishi ntambi uko ifikolo fyesu fyatubashile, pantu limo tulafiluba no kulaba emo calola. Limo nga tulesefya limbi ulutambi lwa cilanga mulilo, kutamba fye kulabikamo ifyapusana pusana. Nomba nga tulebwesesha lulyo lutambi, cilya icinkolobondo uko ifikolo fyesu fyacibashile, twalaya cita understand bwino lulyo lutambi no kutampa ukulubomfya bwino bwino. Kanshi ukubwelela pa ng'wena, ukusefya pa ng'wena, mwine lubemba na bashicalo na bashamfumu ba lubemba beta abantu babo kuti tubwelele pa mushi pa ng'wena, tutwale ifinkolobondo filya ifyo ifikolo fyesu fyatushila. Okay, pakweba ati tuyefisefya elyo nokweshiba fimo fimo umo tulelaba tulefibukishako. Okay, abana kufyalo abashafishiba balefishiba fyafine, pakweba ati ulutambi lwa Cibemba luleba filya mu Chisungu batila authentic. Now, ifinkolobondo fimo fimo ifyo ifikolo fyesu fyatushilile lulimi lwa Cibemba ulwine tulebomfya. Ulwine tulebomfya. Yamukwaye ululimi lwa Cibemba lwalibako interesting. Pantu mu lulimi lwa Cibemba ifikolo fyesu elo fyali pang'wena palya, ilyo balekala mu nsaka sha pang'wena palya ne fibwanse fya pang'wena palya, ifikolwe fyesu fyalibulile ululimi lwa Cibemba lulya fyafyantikamo ubukumu, pakweba ati lulyo lulimi lulowe kabili luletwa nga wabomfya utumashiwi tumo utwatwa. Okay. So balishile bafyantikamo inshintu ishine twachilabomfya apa, balibikilemo amapinda, babikamo insoselo. Okay, elyo babikamo na tumbi utunono twakweba ati muntu ngalanda bwino Icibemba chileumfwika, chilepita bwino bwino. Ifwe fwe babemba chakumwenako fye chakweba ati twalitemwa ukubomfya inshintu. Inshintu ni yali amashiwi yakweba ati mu nshita yakweba ati palya abasungu batila hit the nail on its head. Ifwe ebo tatume nondo pa mutwe iyo, ifwe tulashintuka. Elo nomba twalekela omubemba pakweba ati ngalifundwa ayumfwile omwine. Eluke. Eluke. Okay. Kuti pano pene tulepita twaisa ati fe ichikolota chikolwa bowa. Okay. Pali ifundelo tuleshintuka. Nomba abalaumfwa balaumfwa, oshaumfwe taumfwa. Echo chalibe chikankala sana. Umuntu ngalisambilila bwino Icibemba, ishwe nshintu alashumfwa. Nomba nga tasambilila bwino Icibemba, ishwe nshintu shalamupusa lebwela pofye. Tafyumfwe akulamva fye kwati koni kale. Nangu alachumfwila mu. Nangu achumfwile mu, nga mwamona pa ishinshiku shapitileko mu chalo kwali bamwe balebomfya kwe nshintu sha Cibemba. It became a political issue. Umulandu wakwe bati babule ifinkolobondo efe efikolo fyatubashile bafiloshalosha fye, nomba chalaleta ubwafya. Emkwai. So chikankala sana. Ukukonkana nefi finkolobondwe ifyo ifikolo fyesu fyatushile ululimi. Okay, it's very important. Ica bubili, ifikolo fyesu fyalitushilile cinkolobondo ica butungulushi, ubufumu. Mulamfwa, batata? Emkwai. Ifikolo fyesu fyalitushilile ubufumu. Ubufumu ubwa Lubemba tabwatampile fye fine bwaba lelo. Okay, kale twakwete fye, in principle twakwete fye mfumu imo, Chitimukulu. Twakwete fye mfumu imo ne chalo chimo, Chitimukulu no Lubemba, chapwa. Chapwa. Emkwaye. Then kwali aba mu bufumu, bamunyina n'abepwa bakwa Chitimukulu, balebapelako ifitungu fya Lubemba omo baleteka. Tafyali fyalo, fyali fye fitungu fya Lubemba. Nomba palya pang'wena, palya pansaka nefibwansa fya pang'wena, ifikolo fyesu fyatampa ukulabasa bwino ulutambi lwa bufumu. Babikako ifyalo na fimbi. Kwaba bamwambako ifyalo fyetuna, kwaba bamunkonge mu Kalundu, bambi bashamfumu baba bena Ng'andu, bambi baba bana ba bena Ng'andu. So ifyo fyonse ifyo finkolobondo fintu ifikolo fyesu fyatushilile mu bufumu mwine muli. Ifikolo fyesu fyali fyantikemo tufintu utwingi sana utwakuba ati tetinjemo, pantu kwaliba bakwata uyo mulimo wa Ulubali kulanda ulo. pali ifi. But balitushilile ifinkolobondo ifingi sana mu bufumu ifyakweba ati chimwe ico limbi bambi abame bashaishiba chakuba mwene Lubemba Chitimukulu alipusana kuli bashamfumu bonse aba Lubemba, pantu ena fye eka emulopwe. Emukwa emulopwe. Umulopwe no bulopwe fintu twafumine nafyo kubuluba. Lelo nga mwaya kubuluba mwatila bulopwe, balacishiba. Okay. So mwene Lubemba emulopwe. Ico twasumina mufwe babemba chakwe bati Lesa euteka Olubemba okupitila muli Chitimukulu. Chitimukulu. Emukwaye. So Chitimukulu aba ni representative wa kwa Lesa mu Lubemba. Mu Lubemba. Emukwaye. So Chitimukulu alabo wachingililwa na bashichalo na banachalo abengi pakweba ati lyonse alepetamina Lesa. Emukwaye. Lelo nomba afukishako bamo bamunyina n'abepwa, abafukishako obulopwe panono, elyo bambi tabafukisheko. Kanshi fyonse ifyo fintu ifikolo fyesu fyale finkolobondo ifyo ifikolo fyesu fyalebasa pesa palya pang'wena. Icabutatu ni ntambi. Mwamona, mu Bubemba bwesu ifikolo fyesu fyalishile fyantikile ntambi shamaka sana. Ifinkolobondo ifyo bashile bapekanya pang'wena palya, ala mwandini kyakupapa fye, ukutampila fye umwana nga afyalwa twalikwata ifinkolobondo ifyo ifikolo fyesu fyabashile umusango wa kushikilamo umutoto nokupelelamo amashina ya bana. Ififwile fyakonkwa. Fifwile fyakonkwa ku mwana omubemba. Lelo mwalaisa umfwa omubemba alaisa meba ati nalikwata surname. Mu lutambi lwa Chibemba takwaba surname. Takwaba. Takwaba yo, takwaba. Takwaba. Surname. Takwaba. Ah, kali. Kwa ifwewe tupele ishina lya mutoto. Nga twakupele ishina lya mutoto, panga wakulako twasa kupele ishina lyelumbo. Limbi kuti wasa lelo nomba wasakwata na mashina limbi nga chakuba twakwata omwana twalakwita ati ni bashikantwa nangu banakantwa, elyo ishina lyafuma kuli ya mutoto. Olo limbi nga wakwata abeshikulu twalati banakulu. Banakulu Mulenga. Na bashikulu Mulenga. Elyo nga muntu ngaya pa bufumu, nga waya pa bufumu pali mu mpolokoso, waba mu mpolokoso ishina lyo. Emukwaye. Nga chakuba ati niwe shichalo waya pali buchimba, balakwita chimba, lyaba lishina lyobe. Ifi finkolobondo ife ifikolo fyesu fyashile fyatubashila. Okay. Then twalikwata ifinkolobondo ifingi umwakusungila akabele banamayo, because mu Lubemba twafinina kuli namayo. Echo tushakwatira n'amasurname, pantu mukowa wesu tufunya kuli namayo. Namayo. So teti wiso akupela ishina lyakwe, because your lineage is not traced through your father. Your lineage is lyonse fye nangu fye bonse nangu fye bali pa bufumu, ubu bufumu bwa bena Ng'andu, pakuya palya kano wailondolola ukweba ati ine kuli mayo. Ndi mwina Ndi ng'andu. mwina. Te kuli tata iyo, kuli mayo ndi mwina ng'andu. Emukwai. So twalikwata intambi ishingi sana ishakupekanishamo na mayo pakuti akesesunga uyu mulandu ukulu uyu. Twalikwata ichisungu, twakwata na fimbi ifi kuchindila elo nomba tunda twafumapo twalikwata obwinga. Okay, ubwinga bo shino nshiku nabafulufyanya ico tulefwaila tulefitwala tulefibwesesha. Kufibwesesha kula kwine pamwena, pamwena. Emukwaye kuti mwasasanga muntu ali n'abaana babiri ati alepya obwinga, takwaba obwinga mu lulimi lwa Chibemba nga walikwata omwana. Nishi chalipwa. Nishi chalipwa, nishi walipwa, nishi walipusa. Nishi walipita. Nishi walipusa. So kwaliba obwinga. Okay, then kwaba ichilanga mulilo, ulutambi lumo lwaye chiyeyeye konse fwe mu Zambia mukalumfuko lwaba twalikwata ichilanga mulilo. Okay, twakwata amatebeto shonse ishi ni ntambi isho efikolo fyesu fyabashile pang'wena. Echo chabela extremely important kwa chila mwaka mwine lubemba nga atwita twabwelela kula kwine kung'wena kulya kwine fye kulya kwine twabwelela okwe fyonse efinkolobondo fyabashilwe, twayatampa okufilolekesha chipya chipya, tumone efilenda bwino, tumone efyo tulelufyanya, tumone umo tulepusa, tumone umo fyonse fileenda bwino. Kanshi ifintu fimo fikankala sana nga mwalasanga enyimbo twachitampa ino program n'olwimbo lwabakasama Blessings Band. Blessings Band. Ababemba balikwata enyimbo, inyimbo nasho shaba emitundu iyingi. Iyingi. Yapusana pusana. Yapusana pusana. Nga mwamfu wa mubemba atampa okutila tuleimba enfunkutu, umubemba afwile okwishiba okuba ati apa yalile enfunkutu, Pafwile ninshi okuba. pali ifi. Umuntu nga aisatila tulelisha amalaila, mwashiba okuba ati apa yalile amalaila ninshi pali uyu mulandu. Akalela. Emukwai. Awe ifyo fitale fyakalela fyalaisa limbi. Emukwai. Then nga mwaisa umfu apa yalila umupukumo, napo mwaishiba okweba ati apa yalila omupukumo pafwile pali uyu omulimo. Pafwile pabefi. Emukwaye. Then twalikwata ifyapusana pusana ifile efo tushana, kwaliba n'echimbo. Nga palile echimbo napo twaishiba okweba ati pali ichi. Pali ichi. Emukwaye. So it's important tulekonkana nefi fintu. Pantu shino nshiku abantu abengi tabaleikala mu lubemba bwino bwino. Tabaleishi, babengi tabaikalapo pansaka. Abengi tabaikalapo pa fibwanse. Abengi tabapishapo n'obwinga obwine bweshina. So ifi fimwe fintu ifi nga tatulefibwesesha ifi finkolobondo kola kwine uko ifikolo fyose fyatufibashire twakulapusa. Atukulapsa. Twakulapusa. Kanishe mukuti tufwile twalashe, twapitulukamo. Tulefwile tulefikonkana nafyo bwino bwino mukwai. Bukankala bwa kusefya pang'wena kutwala ifinkolobondo ifyo ifikolo fyesu fyatubashile ntambi na fyonse fye twafibwesesha kulya kwine fye pakuba ati tuyekonkana nafyo bwino. Emilandu ikalamba sana yaba mu kusefya pang'wena. Emukwai. Na totela ndemona abengi mukwai baleyumfira bwino bwino pa bulondoleshi bwo mulepera. Kanshi mukwai nga chakuba okutila ero mwaisule efilimba mukwai ndela nshanya mukwai na ba Richard Mukuka abalinga secretary atemwa Kalemba mwibomba lileitwa okutila ukusefya pamwe na organizing committee. Kanshi libomba ililepekanya okumuno okutila mukwai ukusefya kwasaenda bwino ilyo mukwai kukaba ukusefya mulya mweshi wa August. Kanshi ndemona mukwai ni ba Richard Mukuka ibondi na bena munonganda ya murabasa wa Kasama. Ndemona ba Richard Mukuka mwaisho okuronda pa finkolobondo fimo fyo mwaranda okutila mukwai na ntwinga ya kwisa nangu twinga ikara kubulana nkwisa tufwe twakwate nshita imwe yakulabwekero kubwesha fyonse efyo efyo batubashire ifikorwe fyapita. Okufubwesesha pamushi pang'wena. Ndemona abengi bafwile baishiba obukankana. Nomba bukankana nshi sana sana obo mwene mu bunga bamo ku bantu abo bene abakutya n'abekalepo bekere baliyumfa ifi mulelondola. Baishiba ati kwena kanshi ifine kwene ifinkolobondo kanka efimona pabushikelo chikalila bwino bwino kumuno kutya twapituluka muri fyonse efyo batubashire ku fikorwe. Pala nachibomfyako enshinto yakutila akashibwelela ku mukowa. Akashibwelela. Libula. Libula. Emukwaye ibula nga lyapona ku chimuti nichapwa lyaya. Nombo muntu ngafuma ku chifulo. Ngafuma ukwa bensa kana fibwanse fya fikolo fyakwe. Aya konse uko engaya mu kufwaya ulupiya lwa musonko no kufwaya ulupiya lwa kwikalilamo bwino, baba no kwibukisha uko ko bafuma. Pantu kulya kwine e ko ifikolwe fyonse imitoto yashinta. Mwaumfwa batata? E mukwai. Nga na nga mucakuba ati mwalikonka bwino fye ifyo twaikala muli kino calo cesu, not just mu Zambia, ifyalo fye fyonse, mwalasanga ukweba ati ifyalo ifyaya pa ntanshi in terms of development, tamwakalumbulepo icalo icaya pa ntanshi icishashinta ilya development mu ntambi shabo. Mulemfwa batata? E mukwai. Emukwai, nga mwafikonka fye fyonse bwino bwino, ifyalo fyonse ifyacita develop fyafunya development mu ntambi shabo. Nga mwalolesha imipeleko chimwe chimo icakumwenako, nga mwamona abanensu limbi ama Chinese ani batata? Ilyo abena China baishile, ukupenda kwatampile ku Egypt. Amapendo, ifi fyakupenda ama numbers Fipendo. Fyambile mu Egypt. Ilya fyafuma mu Egypt, nomba fyalaya ku ma Greek na balatini. Nomba ilwe ifi fipendo fyailefika ku China, abena China baishiletila, awe tufwile ukufikonka bwino ifi, pantu filemoneka kwati kuti fyatwafwa sana. Bali abene beka baisakonka, ushe tutontonkanya shani ifwewo? Bamona ifwe ifi tutontonkanya, icingatwafwa te ifi baleta, tufwile tufitwale mu musango walatwafwa. Abena China balipanga, kwali batila abacus. Balakwata kwati tubulungu nabatutantika pa ifi, so tula twine tuli mu Chinese. Nga nakwata fekala kene kalya, tapali icipendo ico engafilwa nga mwamupa fekala kene utubulungu fe. Kwati ni filya twalesambia tulati abacus mu bwaice kuma grade 3 4, tulati twine tubulungu tuli. Ulya omwina China nga mwamupera fekala kene fekalya, tapali amapendo yalafilwa. Alafilwa. Yamo tapali echo alafilwa, nangu alinako palya mu shop fyo, nangu bengashitisha amamiliyoni yashani, kala kene kalepanga kala kene kale. Bukankala bwa ntambi, efyo intambi shacindama. Takwaba icalo caya pa ntanshi ukwabula ukukonka intambi. Eco limo cileletela ubwafya kweba ati fimwe fyalo ifyo twashingulukana nafyo nefyo tubomba nafyo, balefwa baleleta intambi shabo isho ifwe abana besu baleyanga nokwanga nentambi shilya shine. Alo umwina Zambia ushishintilile mu ntambi shakwe, tapali okwakaya, twakulapita fye nilya batila rat race. Kulashinguluka fye. Mupeni ukwabula ukuya ku ntanshi. Ulutambi lwaliba important. Abashaishiba ubukankala bwa lutambi na baleyeshako panono panono kulafikonka bwino bwino. Mwilakonkelela balya batila fye yo ifyakale fyakale. Ero ndemona ino nshita abengi nabamba okulakopako nampo okulata imitate intambi shabambi, balelaba ku ntambi ishesu. Ico cine ni inferiority complex, kumona kwati ifyabambi Fyacindamapo ukucila filya ifyo. So mwalati nokuti no tulefwaya pang'anda ife twakwata ama English manners. Okay, English manners. English manners. Ikesafika enshita elo ama English manner tayakakwafa. Ero bakese ibukisha nomba ubukankala bwa Mukwaye ifwe fwe babemba, ala batata, fimwe fintu nichife limo tatufikonka bwino. Umubemba nga afyalwa, ulyo talakwata ishina. Mulemfwa batata? Mubemba elyo talakwata ishina, echibalila ifwe tatuweniko umwana afyalwa afe twamupa ishina, ufwile umutoto ufwile wapona. Umwana nga talapona umutoto, takakwata ishina. Umwana fye wa mubemba fye bwino bwino ukufikila takakwata ilyo ishina. Fikachitika. Kano umutoto ukapone. Ukapone. Elo mukabule uli omutoto, mukayeushika mu mushili wa lubemba. Mulemva batata? Emkwai. So tulakwata echipanga iyo ulubemba talulakupa ishina, naukwata echipangano n'omushili. Mulemva batata? So uli omushili nga waufutatila, okay, nga waufutatila uli omushili, tepali fikabombeka ifilo fyalondoloka mu bwomi. So umushili uyo mutwashikamo mutoto tewakufutatila, nangu twingayafyalilwa ku fyalo na kwisa icho twilalaba chakuba we have a spiritual connection with the land, pantu ifikolo fyesu ukutula nakale nakale fyaleshika omutoto mu lubemba. Mwemva batata? Emkwai. Fyaleshika imitoto mu lubemba. Kanshi nangu imwe limbi umutoto wenu ushinga washikwa mu lubemba, waileshikwa limbi kwankana ku Copper Belt, limbi eko mwafyalilwa, but chikankala chakwe bati lilyebele muleonkako naboko baonkele, naboko baonkele, naboko baonkele, imitoto yonse yaba kwisa. Kulya kwine mwafu iyi mpanga teyakufutatila. Nangu wingasambilila ungaba na Nangu madigiri. wingasambilila shani, nangu wingakwata utufyuma, nangu wingakwata any political position, iyi mpanga teyakufutatila. Nga cakuba ati umuntu ali muno ni Christian nation, emukutila abengi abantu mu Zambia balisumina mu buKristiani. Nga mwakonka fye bwino bwino ubuKristiani, nga mwatampa fye kutampila fye na ku Old Testament, okay, chipangano no mushili, chipangano no mushili, chipangano no mushili, covenants, covenants and covenants. Mulembo batatu takwabo chapusa. So ngo umuntu nga mu Kristiani bakonka no buKristiani bwino, balaishiba kweba ati kutampila fye Kuntendekelo. Kuntendekelo fipangano. Fipangano. Fipangano until na Yesu Kristu wine aisaba nawo chipangano. Mulembo batatu nawe aisaba chipangano. Kanshi ukubwelela kuno ekyo twakiratira akashibwelela ku mukowa libula. Libula. Elo kabili twakisabomfyako limbi limbi ishina twatira ekitiralumbwe nina ekitiralumbwe ika. Mulembo batata. Emkwe. Ama generation yesu ayaletulombele palo noko bati tufikepo twafika tuleya nomba mu fyalo niwo okubafuma ku lubemba. Kanshi ikyatile nina lubemba that is our base. Kanshi chikankala okweba ati nga yafika enshita ngefi tulebwelela oko twafuma. Uko twafuma tuleibukisha. Tuleibukisha oko twafuma. There is a lot nangu umuntu engaba mu Kristiani, nangu engaba mu Muslim, nangu engaba mu Jew, at some point mushili ukesamo mu chisumino. Mu chisumino. Ukesamo, tawakabulwemo, tawakabulwemo. So ekyo mulesanga nangu mwabelenga mu mashiwi yakwa Lesa mu Bible, kwali bali abatuminwa kubilembila olwo abantu bayakana bati kyakubalilapo kyaka bati batampile kukunta olukungu ku makasa yabo kubati tushale kuno kwene inchende twalekana. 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 So if so tulekoselesha ababemba okweba ati belaba uko bafuma. Bafuma. Ekyo na lyonse fe nangu fe lyonse nangu fe nikuseve pamwe nitubalilapo ni kaluba keluba amashinda keluba oko katulile kwabo kesapo na muntanda ya kwa mulopwe nga mwaluba fya amashinda omo mwapita noko mwatula ninshi fyalubana. Ekyo nalalandile ifi ifintu ifingi fyaliba connected muno mukyalo kyesu fwe bafyite enkanda. Mulemfo batata. Emkwe. Ifingi fyaliba connected. Imfumu ya Lubemba lelo eni nga yaisa mwene Lubemba kiti mukulu pakuya palya balilondololi okweba ati mukufyalwa kukabele batuntuka kuli muombi lyulo mukasa. Pantu bonse abenang'andu muli mukowa benang'andu bafuma kuli muombi lyulo mukasa. Mukasa. Emkwe. Emkwaye nomba nga mwamfa sawa mwasasanga eshina lyakwa mumbi lyulo mukasa mumbi nga mwalumbula fye mumbi. Mumbi mwayakunda fye ishina lya mumbi Bakikuyu ku Kenya bakesatira oyo muntu twamwishiba pantu nga mwayayipusha Bakikuyu mwafuma kwisa matriarch wabo ni mumbi. Ni mumbi. Mwamfwa. So ilyo muleisa mukulumbula fye mumbi balamumfwa. Nomba muyelumbula mukasa Abaganda ku Uganda nabo balamwishiba ekusangwa fye liwe shina. Mukasa. Mukasa tamwakalyumfwe kumbi ni ku Baganda fye. Okay. Nomba mwise mubwelele kuli lyulu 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 nga mwalumbula fye ati lyulu. Okay, nomba abakwata fye lishina Banguni Abangoni mu Zambia, Abandebele mu Zimbabwe, Abaswati mu Eswatini. Eswatini. Abazulu mu South Africa, Amaxhosa mu South Africa ebakwata fye ishina lya lyulu nomba bena batila Zulu. Mwamva batata? Ubene betati Zulu. Zulu, Zulu na lyulu fimo Liulu. Fine ni kumulu. Ni kumulu. Muntu ngatira ne Zulu ni okubalesonta. Umuntu nga atila ne lyulu ni uku balesonta. Muleumfwa batata? Emkwai. So muli na cikolwe fye umo wine, muleumfwa impanga ifyo Uko shasalanga. mwashitantawila. Abagikuyu ku Kenya baumfwika. Ku Kenya. Abaganda ku Uganda. Uganda baumfwika. Ku South Africa. Then abanguni baumfwikamo, abasalanganina mu Zambia, abasalanganina mu Zimbabwe, mu Eswatini na mu South Africa. Muleumfwa? Emkwai. Nomba umubemba afwile alaipusha nomba chalolamo. What is our connection with all these people? Pantu chambile kuli mumbi mukasa. Mumbi lyulu mukasa. Ena chikolo takwakabe mfumu mwina ng'ando ushaka echite connect kuli mumbi lyulu mukasa. Mwana batatu. Emkwai. Emkwai. So ebukankala bwa ntambi ifi fintu tufwile okulakonkana bwino. Chimbi icho tufwile okulaibukisha chako ati lelo fino tuli mu Zambia ni Christian nation. Teva fi? Ni Christian nation. Now, Christian nation means lesa omwala twala pesa pantanshi. Pantanshi. Amafunde yomulepanga yafwile okuyana n'amafunde yakwani yakwa lesa. Okay. Ebulopwe bwa babemba. Babemba nga baita mwene lubemba mulopwe. They are talking about the same thing. Lesa euba pantanshi. Pantanshi. Might understand. Nga mwatwala ishina lya chalo chesu Zambia. Ishina lya chalo chesu Zambia. Zambia. Mkwai. Okay. Mwepushe ifwe tufunya tulanda twafuma kukola. Kukola. Mu mutundu wa kukola. Ekitundu kyo batira Kikongo. Okay? Nzambi ni lesa. Mwamva? Nzambi. Nzambi ni lesa. Yala kuteka. Mulemva batata? Emkwai. So nga mwatila Nzambia. Yala. Ni shimuletila obutungulushi bwa kwa lesa. Mulemva batata? Emkwai. So abalenike ekyalo kya Zambia balishibe ffe balekita. Mwali upili bulo. Emkwai. Abalekita dikiri ya Zambia Christian Nation balishibe ffe balekita. Ero efi fyonse tafipusene nefyo tukita ku lubemboko. Okay. Mwamfa batata. So bambi bamona kwati yo ifile bombeka mulimo mu Kristiani nefile bombeka mu ntambi fyalipusana intambi sha kisenshi awe nakale. Intambi shesu waba pantanshi ni lesa. Mwamfa batata. Emkwai. Lese waba pantanshi. Ekyo tutila mwene lubemba mulopwe. Mulopwe. Emkwai nicho tukita acknowledge ukweba ati lese uteka olubemba okupitira muri mwene lubemba. Okay. Emkwai. Na totera pa burondoroshi bumwapela ba mukuka wesu kanyishwa kufanga chakwebo kutiro mwaisure filimba mkwainde lanshana mkwaina ba Richard Mukuka mkwainde mona bali mwibumba iliyo ililepekanya okusefya pangwe na ndemona baesho okulondera pa fintu ifinge inganshi ndemona natwaikata kufe panini mu bushiku ubwerero nalimo ba mukuka wesu nalimo kuti natemwa mwaisho okulondololako ilili nebumba mulimo pamonga kalemba mukalamba ili akutira kusefya pangwe na organizing committee. Okay. Chinshi liberereko ero kuti mwaisha fye nokwikatako tunono fye ni finsho fo tuli nokwikatako kuntansho kutulerola. Okay. Nalakumyako fye panono pantu kuli emilungu ilaisa kesa na bambi abamwibumba lyesu abakesa alondolola ifintu na fimbi. Okay. Mpa fye tulebomba fye tulepekanya na fimbi fyashala. Nomba ekyo ninga temwafye okulondola pali ino nshita kyakutila ilibumba twakwata ya mabumba yaba yatatu mu Zambia. Emkwai. Twalikwata eryaba kuno Kasama. Twalikwata ebumba ku Copper Belt baba mu Ndola. Twakwata nebumba ku Lusaka. Emkwai. So twakwata kutatu uku. Elo nga chako bati ababemba baba na mu fitungu fimbi fya kyalo nabo babombela pamo kuti kwaba nayambi amabumba pako bati konse ku fitungu kuli abalepekanya okusefya pamo. Emkwai. Emkwai. So aya mabumba yantu yasontwa na mwene lubemba chitimkulukanya ntamanga wa chibili. Pakutila yatungilile omulimo w'abashikyalo n'abanakyalo pako bati kubi okupekanya bwino okusefya pangwena. Kuno ku kitungu kya kuno ku Northern Province, owakumupando ni bana Avneet Patel. Emu ba House of Kasama. Emkwa. Emkwa inkonkani yabo ni ba Ambassador Kapoka, ba Fidelis Kapoka. Emkwa elo ninebo ku nine kalemba, elo inkonkani yandi ni ba Kafula Che. Baba muno. Elyo nomba ku ndalama kuli ba Charles Mwamba. Elo kwaba na ba Ignatius Kanyante. Elo nomba twalikwata nomba na makomiti aya ama subcommittee ayatungilila imilimo yapusana pusana. Kuli abamona ku fya makule, abamona ku fya kufwailisha utundalama, abamona ku fya myendele, abamona ku fyo tukesasunga abeni tuleita, abamona ku so transport, reception, elyo nomba natukwata nebumba ilya kulubali lwa buteko, nabo baletutungilila, nabo balebomba ubusaka sana ino nshita, baliipela sana. Elyo nomba twakwata ibumba lyaba ku ndola, ba chairman kulya ni ba Michael Chiti. Emkwaye enkonkani yabo ni ba Kangwa Mukwikile. Emkwa. Emkwaye elo nomba twakwata nalimbi ibumba ku Lusaka, ba chairman ni ba Ambassador Godfrey Musonde. Emkwaye elyo nomba ba secretary kulya ni ba Kaneo Nkunga Mulenga. So aya mabumba yalebomba. So abali ku Copper Belt babomba na ba Michael Chiti, elyo na ba secretary ni ba mayo ba Kangwa Puta. Emkwaye ku Lusaka ba secretary ni ba Kaneo Nkunga Mulenga, bakaya sana, balishibikwa, balibombeleko na ku CEC. Emkwa. Emkwaye so efo tulebomba ifi. So ukupekanya kwesu uno mwaka kulolele kweba ati tulefwaya twikatane bonse ababemba, tupekanye okusefya pang'ono kwakuba ati kwaletela olubemba ichilumba. Ichilumba. Emkwaye, mwalishiba umubemba chilumba, umubemba chilumba. Chilumba. Emkwaye, umubemba chilumba. So twapekanya olubemba, twapekanya okusefya pang'ono kwakuba twaletela olubemba ichilumba. Ekyo tulefwaya bonse abenga ibimbamo, nangu pali ino nshita tababa mu makomiti, bafwayo omusango buti bamona ine wine kuno uti nabacita link ku makomi nga bali ku Kalale, nga bali ku Lusaka, ti twabacita link ku makomiti yakuli ekikalamba. Tulefwaya twabombela pamo bonse abenga ibimbamo, bafwile baibimbamo. Alo nga babemba fye, ababemba bena baibimbemo sana, kwachibe nshintu ilya nachibomfya pakubala yako bati tata kutatana. Tata kutatana. Tata kutatana, yaba kuti baumfwa babemba, kuti baumfwa ewo chipushile chabapusa chibembe ekyamaka sana. Ba politician bafwile bachumfwikisha ekyo, teti ndelondolola, that's enough. Ababa mu ma business bafwile bachumfwikisha, teti ndelondolola kuti bachumfwa. So tata kutatana, mwene lubemba natwite okweba ati pa 12 na pa 13 August tukaba pang'wena bulya wine omusho wefikolo fyesu fyaikelepo palapeni apa bama pali ba fitwalemba ama war trench, nalaba ishina lya Mpembwe, pabe Mpembwe mwabe emitwe yabangoni muli twalibominepo sana pali. Mwalishibe twalikakete ifwe nilino tupwile twalikakete, tatwaleseka. So palapenepo tukabwelela palapene. So tulefwaya lyo tukabwelela palya twalangako akachilomba kabubemba. So kanshi tichawama twaibimbamo bonse, ababemba bonse baibimbamo, abali muno mu kitungu cha kuno n'abali mu fitungu fyonse fya kyalo kya Zambia, elo ffe n'abali mu fitungu fyonse fyalo ffe n'abashiri mu Zambia bene bailunda mu mailo. Twalitampa okusabankanya amalyashi ya kusefya pang'wena, and it was very impressive that people from all over the world expressed a lot of interest in participating in this year's ukusefya pang'wena. You appreciate the fact that tatwasefyapo for imyaka 3 nomba. Yapita. Emukwaye twalekelesheko mu 2018, 2019. Takwali. Takwali, kwali ndosha. 2020 corona ingi. Yaponena. 2021 corona chilipitele. So uno mwaka napakokolepo twasefeshe, kanshi tulefwaikwa twachiyemfya. Ukuchiyemfya. Emukwaye, twachiyemfya chawama chafukila. Chafukila. E mukwaiye tata. Kutata. Kutatana. Ati kusefya pang'wena. E mukwaye. Emkwai natota kanshi bakomfa mkwai nde mwana muli kutikisha obusaka nga nshi pafyo balelondera obusaka busaka. Nomba ilyo tuleya pali program kuntanshi uku, finshi fintu nshi kuti mwaisha fye okulundapo tunono tutukalaikatako? Bakulaisa abantu abapusanapusana mu kulondololapo imilandu yalekanalekana, imilandu eyo mwingatemwa ukumfwa pa kusefya pang'wena. Bushe ukusefya pang'wena, like mu bushiku bwa lelo, shikumisheko kufyo ukusefya kwenda? Kwenda. Tutampe fi, twachita nefi, twachita nefi, twayafika napa nshiketeko. Bakesa alondolola. Emukwaye ko bali basenda apo ababombela kuli subcommittee ya culture and entertainment, bakesa pano, bakesa alondolola. Elyo kuli ababombela kusoberesha tundalama. Tunyampoko. Nabo bakesa alondolola ifyo balebomba nefyo abantu bengaibimbamo. Elyo kuli nama business opportunities pang'wena, tumastand filya bakushitishapo tulyo tonse tulo twapusanapusana, bakesa alondolola. Lelyo nomba kuli fye nemilandu yalekanalekana, nayo nkabwela inshiku shino shakuntanshi kusalondololapo na kabili. Kuli fimwe fya pa lubembe fo twingatemwa ukwishiba elyo tuleya kung'wena, pako bati kusefya kwa pang'wena kwa uno mwaka twakuchita appreciate. Pantu limo bwafe tukwata lwakwe bati kumulandu wakwe bati fwe babembe fingi kulanda nokuchita ifingi, tubombela mu nshintu, tulashintuka. So bamwa echo twachilanda ati chinkolobondo, fikolobondo fyatushilile fikolo fyalibako sophisticated. Mwamfwa batata, fyaliba sophisticated pantu ichakoselepo fye chakweba ati ababemba mukulanda na mukuchita kulaba okumona uwo wasanga nga chakweba ati mubembo wafundwa. Emukwaye olyo kwali beshiwe tubomfya not necessarily wafundwa, uwakomoka amatwi. Wakomoka amatwi. Emukwaye, so mubemba nga takomweke amatwi pala Nishiwe te mubemba. Twisa mukubembela komokomokomo nomwana amatwi. Nomba kumulandu wakuba tulabomfya enshintu ilingi, tufwile okwimbila omwana komokomokomo nomwana amatwi. Nomba kumulandu wakuba tulabomfya enshintu mukulanda na mukuchita, limo ifintu fimo tafiba obvious kushishibe ichifo echibemba chaba. Kuti twabomba omulimo ukalamba apa pene, umuntu alelolesha apa pene, aishatila takwachiba nefyachilachitikako kung'wene. Ola ifo fwewene ninshi natubomba, natukonongeshamo ninshi natubomba. Okay, so tulabomfyako enshintu sana mukulanda na mukuchita. Kanshi limo limo bamo bala mukupusa emilimo eyingi ilebombeka pang'wena. Eicho muli ayi namo program batupeleko ba Kasama Radio, natutotela sana, tukabomfyako yo opportunity Kulondola. Limbi. Kulakomonako. Kukomonako abana amatwi, abana tate bakalamba balikomokaka abana. So twakulayisana abapusanapusana pano pakwe bati tulelondolwako na imwe milandu pa bubemba. So tukalalondolwako pa bubemba, tukalalondolwako pa kusefya pang'wena, tukalalondolwako fo tulepekanya, tukalalondolwako fo twingatemwa abantu baibimbamo. So emilandu eyingi ikumine kusefya pang'wena ikalondolwa muli aya maprogramu tukwete mpaka ukufika pa kusefya pang'wena. So besakamana sana, emilimu eyingi ikabombeka fye bwino bwino. The only thing tulefwa fye kuchinkula ababemba chakweba ati na bailange obubemba bwabo ono mwaka, bailange bwebafe bubemba bwapakano. Bwapakano. Emukwaye bubemba baleilanga. Bwamoneka. Emukwaye, mwalishiba fwe babemba tutila amalaya mwaume yashala kuchishiki, yalefuma amalaya bawe ababemba tulefwa yalefuma. Yashala kuchishiki. Emukwaye. Kuilanga obulamba. Emukwaye, nga chakweba ati kwaba omulimo ngoyu wakweba ati mwine lubemba atwita, twaibukisha inshintu sha chibemba. Chibemba chitira okupakasha kwa kabundi kutulumuna amenso. Kutulumuna amenso. Emukwaye, so tuletulumuna amenso nabeshe babemba. Nabeshe muchilolele. Emukwaye, abashishibe baipusha amatu yakomoka. Tufwile okuilanga obubemba, twakesesefya bwino obubemba. Cintu icikankala sana. It's very important. Nga mulesefya ububemba, tekweba ati namuitemwa. Okay? To be proud of yourself being umubemba does not mean you are looking down on another umutundu. Mutundu. Awe, nangu tautemenwe another umutundu, awe. Okay? Kusansamukila mu mutundu obe cikankala fye palwa ciko. Okay? Tufwile twalaba ne chilumba. Tufwile twalakwata icilumba. Nomba icilumba tufwile twacilanga. Tufwile twacilanga. Pakanwa fye. Ate kupelela fye pakanwa iyo. Mukwai chinangu fene kuma church fu ba Christian tutile chisumino chimoneke mu michitile te pakanwa peka fyawe. Chimoneke mu michitile. So bubemba bulemoneka mu michitile. Tekoba fye ati bubemba iyo kano fye kwaba chimo umuntu okwaya mukulebela mukulebela bayamupisha nemipini lwatira awe ndi mubemba nabwelela ku lubemba. Nawekela ku musu. Awe, awe, awe. Lubemba ni nshita yonse mukwai. So natukabomfye kusebya pamwe nokwaona mwaka ukulanga akachilumba ka bubemba. Tukaletere olubemba ichilumba. Okay? Tukaletere bashamfumu besu ichilumbo kwe bati baba n'abana mu lubemba na noko baya konse oko. It's extremely important. Mwamfwa batata. Emkwai. Emkwai. Tata. Ati kutatana. Kutatana. Kashibwerera kumukoa. Libula. Libula. Akana kansha takaluba mutinyi nalileko. Nalileko. Emkwaiye. Fyonse fituleibukishe echitilalumbwe nina echitilalumbwe ika nga tuleumfwe finishi kuti chatwafwa sana mumibombele. Emkwai. Emkwai. Natotela. Kanshi ndemona kashita kabanga kakushepelwa ndemona mukwai bakomfa konsoko mwikaele mukwai ndemona tulelanshanya mukwai na ba Richard mukaweso. Shishi betu mashufe twakulekelesha. Okay. Twakulekelesha chakubalirapo kutasha ba Kasama Radio. Emkwai. Uyu mulimo babombele ukankala. Mukubatasha nshile susha bambi but mulaba so tuperepo free airtime uno mwaka. So tuletasha. Utatuishibe limbi na bambi kuti bachipombechi. Emkwai. Nomba basolwe solwe. Bachibombele. Batera kanani kanshi. Kantu kali pabwali. Mkwai so tuletasha n'ababomba ba Kasama Radio namubomba pakubomba muleretera olubembo omuchinshi pantu mwatuperako opportunity yako bati tulelanshanya n'ababemba banensu pakusefya pamwe nokulebako. Uyu mulimu mwabomba pashili pakuleka. Namubomba omulimu okalamba ku lubemba natutotera nganshi. Icha bubili kyakukosereshako ababemba abali muno mu lubemba okweba ati kyonse bonse abengaibimbamu musango bengaibimbamu n'abayibimbemu tukese kwata okusefya pamwena okwakuleetera olubemba ikilumba. Okay? Elyo abakalamba nabo baleyafwako mulomo bekele kukomona kw'abaana amatwi. Matwi. Mukwaye pakutila fimwe fintu nabo abaana balekita appreciate. Mwemfa batani. Emkwai. Emukwaye nga mwabula ringi mukusondola mwabula ringi amaringi yali aya God. Okay, mwayapela omusungu namayo mwati engagement ringi. Emkwai. Umutima nishi nawe usunguluka kunsansa. Mulemfa batata. Chirumba. Nomba nga mwayabula yawe ne God ringi ulya mwayatwalira akankashi yandi kumushi. Ewe keni ringi tapali chikulu chi tabakomfwemo. Tali muna puno upilibula. Kwa because takomoka amatwi n'amenso kuli value abambi babika muri kiri. Mukwaye so chikankala sana tu abana balekomoka amatwi. So tinatemwa abana baisa kumwena. Abafyashi bachitamo abana baisa kumwena balesambilirako ubukankala bwa ntambi shabo. Tapali uko tukayo okwabula entambi nga fyafine nachilumbulako. We have a covenant with the soil. Omoto washika emitoto. Whether mwaireposa fyo omutoto walingira mu mushili. So we have a covenant with the soil. So akashibwelela ku mukowa libula natumona ifyo twingabomba uno mwaka tukwate ukusefya pang'weno kwa kuletela ulubembe chilumba. Kwena natotelepo napelape. Natasha mkwai kanshi pakumfa mwapwisha fye ukumfa kuli program mkwai ni program uleitwa ukusefya pang'wena. Kanshi ndemona ni program wakulabako lyonse pa sondo ni nshita ya 18 hours kufika ni nshita ya 19 hours. Kanshi pakumfa ni program twakulalanshanya pa fintu ifyalekanalekana ifikumina ukusefya kwa pang'wena. Kanshi ndemona nabesha ba Richard mukuko okulondolwa pa tuntu twalekanalekana uto tuli nokwikatamo kuntanshi okotwele kufikira fye na pa bushiku ilyo tukakwata ukusefya pa 12 na pa 13 kufika fye na pa 14 ilyo tukalasalangana mukusefya pang'wena kulya. Ndemona ni kwa chitimukulu pa nchende atemwa pamushi apetwa okutila pang'wena. Kanshi ndemona abengi tulelomba bonse mukaibimbemo mukesesangwako mukamone bushiye kusefya pang'wena chalola mwisa mukeshiba obukankala bwa kusefya pang'wena makamaka kumisepera abana abali fyaro mukwai mwafyashi mwakoselesha abana okumona kuti basasangwako pa bulya bushiku ilyo lukaba mwakwai kusefya pang'wena. Kashipa kumfwa mkwai na chilala nshani na Richard Mukuka abalinga secretary mwibumba lya mna temwa mukabungwa akaitwa okutila okusefya pang'wena organizing committee. Ndiye mna mkwai bachesha okutantawira okutila mkwai tebumba fye lyekereriko mkwai kuli ibumbe lili kulya ku chitungu cha Mikoti kwaba ne bumbe lili ku chitungu icha Lusaka kubika kufye na mundu chitungu icha Lubemba. Tuletira na mulungu leisa mkwai mukese kutikako mufyo tukamileterako ndiye mna bakalaikata kutuntu twalekanalekana okumitangia muri program fumo potwa chitendekela na chibane muntu wenu mutale chanda ndetira konkani nipo kutika kumulabasa wakasaba na program yara konka.